Ready or not, here we come. Tervist, mina olen Martti. Tervist, mina olen Lauri. Ja mis täna? Täna me räägime sellest, mida te siit kanalilt hakkate leidma ja mis sisu me siin tootma hakkame. Just nimelt, mis täna ongi siis meie esimene hooajaline saade, saadete sari. Jaa. Mida me teeme 3 nädalat, igal tööpäeval ja täpselt seda, kell 7 hommikul avanebki siin uus videoke. Teile. Ja miks me seda üldse teeme? Me teeme seda sellepärast, et me tunneme ju teineteist juba pikka aega võib öelda. No üpriski kaua on siin jah tõesti neid öölokaale mööda käidud ja... Noh, nooruses sai tead tehtud ja... Igasugused lollusi. Jaa, ja siis me otsustasimegi, et miks mitte panna leivad ühte kappi ja teha saadet koos, sest et on olemas ju aega, võimalust, tehnikat ja ideid. Nii et... Ja loomulikult meie keemia, võt, see on midagi jaa. Teisest maailmast. Ja siin, no see sünergia, mis meie vahel on see, lihtsalt on ületamatu. Ja kui me siin keemiast räägime, siis äkki arvad see ära 3 küsimust. Minu enda kohta. Näitame neile, kui hästi me üksteist ikkagi tunneme. No siis sina arvad ära ka minu kohta. Teeme niimoodi. 3 küsimust. Minu esimene küsimus võib-olla, et vaatajad, kes on minu kanalist tulnud siia teavad, seda juba peast, on järgmine. Mis on mu lemmik värv? Lilla. Sinine. Kohe niimoodi lilla või? Hästi lihtne küsimus, sa tead seda kindlasti. Mis on minu lemmik jalgpalliklubi? Mis on minu lemmik jalgpalliklubi? FC Barcelona. Tubli poiss, võid paari kaps kombi või. Kus ma üles kasvasin? Sina kasvasid üles, oppa, oota, nii. Vigala? Jaa. Oli enne. Aga ta on... Vana Vigala. Just nimelt. Vana Vigala, siis sa kolisid... Mingega elasid sa Pärnu lähedal. Just. Ja siis sa kolisid Tartusse. Ja siis sa tulid Tallinnasse. Ja siis niimoodi me kohtusime ja siin me oleme. Kus koolis mina õppisin juuksuriks? See on seal kaugel. Siin sellel Tallinnas, siin... Juuksuri koolis. Juuksuri koolis, aga mis selle kooli nimi on? Tallinna tehnika, tehniskonna. Ei ole, Tallinna tööstusharjuduskeskus. Võt. Siin kohal tervitused õpetaja Sirjele, Airele, Jannele ja kõigile teistele. Ja loodetavasti enam see juuksuri tööd pärast seda saate tegemist ei pea siin tegema, nii? No, siit YouTube money. Ja täpselt niimoodi, see on meie suur eesmärs. Tataratata. Kui vanalt kaotas Martti Hallik oma süütuse? Ootatatatatat. Ma olin päris vana. Kas sa olid päris vana? Ma arvan, et... päris vana. No, sa on suhteliselt mõiste, mis tänapäeval keskmine süütluse kaotamise vanus on 16 ilmselt. Ja ma arvan, peaks olema suhteliselt keskmine. Ma arvan, et sa olid 18. Täpselt! High five! Very nice! Kui sina küsisid sellise toreda seksistliku küsimuse, siis ma küsin ka. Kui pikk on olnud minu kõige pikem suhe? 4 aastat. 3. No peaaegu. 2,5. Jah. No kui näha on, siis veel tegelikult teed on veel päris pikalt minna, et me õpiksime ennast korralikult 11 ainult korralikult tundma. Teine teist. Kui tulevad 6 aastat, kus me õpime 11 veel rohkem tundma. Ja paneme teine teist ka natuke proovile, sest et mulle meeldib küll näha, kui Martti ei tea kõiki vastuseid. Tšau, näeme juba homme teie kõigiga. Peace out! Järgmises osas... Kõik! Kas see on Eesti oma toodang või on see siis ostetud? Võt, üle tükke jälle ma tean seda. Ma olen ühte osa näinud sinu kõisega kogu koos. Käisin sul külas. Ühte osa minu sarjast ma olen seda 4 aastat teinud.